Ով Տէր Յիսուս, այս պաշտամունքին խոնարհութեամբ կենանք քու խաչիդ դիմաց եւ կը յիշենք այն մեծ սէրը, որ յայտնեցիր աշխարհի քու զոհաբերութեան ընդմէջէն, որպէսզի մեզի շնորհես մեղքերու թողութիւն, փրկութիւն եւ նոր կեանք։ Քու շնորհքովդ կը հրաւիրես մեզ ըլլալու քու աշակերտներդ եւ կու տաս հաւատքի կեանքը ապրելու կոչում։ Շնորհակալ ենք, Տէր, քու սիրոյդ եւ ողորմութեանդ համար։ Ամէն։ Անոր ետեւէն կ'երթար ժողովուրդը մեծ բազմութեամբ, նաեւ կիներ, որոնք կ'ողբային ու կու լային անոր ետեւէն։ Յիսուս դարձաւ անոնց ու ըսաւ. «Ով Երուսաղէմի աղջիկներ, իմ վրաս մի լաք, հապա ձեր անձերուն վրայ ու ձեր զաւակներուն վրայ լացէք։ Վասն զի ահա օրեր պիտի գան, որոնց մէջ պիտի ըսեն. "Երանի ամուլներուն եւ այն որովայններուն, որոնք չծնան, եւ ծիծերուն, որոնք կաթ չտուին"»։ Ով ամենակալ եւ յաւիտենական Աստուած, Լիբանանի այս տագնապահար ափերուն վրայ կը խոնարհինք Գողգոթայի խաչին առջեւ։ Այսօր, երբ մեր երկիրը կը հեծէ անարդարութեան եւ փտածութեան լուծին տակ, չենք համարձակիր մեր մատը միայն ուրիշին ուղղել, այլ կ'ընդունինք մեր հաւաքական մեղսակցութիւնը։ Ներէ մեզի մեր հոգեւոր թմբիրին համար, մեր անտարբերութեան համար եւ մեր հաւատքի տկարութեան համար։ Ով ողորմած Հայր, յիշէ քու միածին որդւոյդ թափած արիւնը, որ միակ քաւութիւնն է մեր անօրէնութեանց։ Մաքրէ մեր խղճմտանքը մեռելոտ գործերէն, քանդէ մեր մէջի յաւակնութեան բարձր բերդերը եւ մեր հոգիներուն մէջ վերահաստատէ քու Սուրբ Հոգիիդ տաճարը, որպէսզի խաչին վրայ կատարուած զոհագործութեամբ մենք մեռնինք մեղքին համար եւ ապրինք միայն քու փառքիդ ու արդարութեանդ համար, մինչեւ որ քու լոյսդ ծագի մեր մռայլ հորիզոններուն վրայ։ Ամէն։ Այն կախուած չարագործներէն մէկը հայհոյութիւն կ'ընէր անոր ու կ'ըսէր. «Եթէ դուն Քրիստոսն ես, ազատէ քու անձդ ու մեզ ալ»։ Իսկ միւսը, զանիկա յանդիմանելով, ըսաւ. «Դուն Աստուծմէ չե՞ս վախնար, որովհետեւ նոյն դատապարտութեան մէջ ես։ Մենք իրաւունքով, քանզի ահա մեր ըրածներուն արժանաւոր հատուցումը կ'առնենք, բայց ասիկա գէշ բան մը չըրաւ»։ Եւ ըսաւ Յիսուսին. «Տէր, յիշէ զիս, երբ քու թագաւորութիւնովդ գաս»։ Յիսուս ալ ըսաւ անոր. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ քեզի, դուն այսօր ինծի հետ դրախտին մէջը պիտի ըլլաս»։ Երկնաւոր Հայր, մեր սրտերուն մէջ նորոգէ յոյսը եւ ամրացուր մեր վստահութիւնը քու բազմաշնորհ սիրոյդ վրայ։ Մինչ տագնապը եւ անորոշութիւնը կը շրջապատեն մեզ, օգնէ տեսնելու քու լոյսդ եւ հաւատարմութիւնդ։ Ով Տէր, քու անսասան յոյսովդ առաջնորդէ մեզ եւ զօրացուր մեր հաւատքը, որ միայն վրադ վստահինք, գիտնալով որ ողորմութիւնդ անսահման է եւ գութդ անպակաս։ Մինչ ներում կը շնորհես մեր գործած կամայ թէ ակամայ մեղքերը, մեր մէջէն վերցուր ատելութեան եւ վրէժխնդրութեան հոգին, եւ մեզի տուր շնորհքը ներելու մեր շուրջինները սիրով, եւ հեռու մնալու այն ամէնէն, որոնք կը բաժնեն մեզ քու բարի, հաճելի եւ կատարեալ կամքէդ։ Ամէն։ Երբ սէրս պաղել էր եւ բեռս ծանր էր, մեղքի խաւարում էի կապուել։ Իմ մեղքերով եկայ եւ խաչին ոտն ընկայ, եւ այնտեղից էլ վրաս լոյս ծագեց։ Խաչին մօտ, խաչին մօտ, ծագեց լոյս առաւօտ, եւ գտայ մեղքերիս թողութիւն, թողութիւն։ Ոգու քաղցր նայուածք, կեանք է ինձ պարգեւած, եւ քեզանով է իմ փրկութիւն։ Մինչ հոգւով կոյր էի, ինձ անմեղ կարծեցի, եւ զգացի մեղքերիս ծանրութիւն։ Ընկայ այն ժամանակ խաչեալի ոտքի տակ, եւ այնտեղ փրկուեցի խաւարից։ Խաչին մօտ, խաչին մօտ, ծագեց լոյս առաւօտ, եւ գտայ մեղքերիս թողութիւն, թողութիւն։ Ոգու քաղցր նայուածք, կեանք է ինձ պարգեւած, եւ քեզանով է իմ փրկութիւն։ Արդ խաւարն անցել է, սուրբ արեւ ծագել է, եւ հիմա տեսնում եմ իմ Փրկչին։ Քեզ եմ նայում, Յիսուս, դու տուր ինձ կեանք եւ լոյս, խաչին մօտ կեանք գտաւ իմ հոգին։ Խաչին մօտ, խաչին մօտ, ծագեց լոյս առաւօտ, եւ գտայ մեղքերիս թողութիւն, թողութիւն։ Ոգու քաղցր նայուածք, կեանքն է ինձ պարգեւած, եւ քեզանով է իմ փրկութիւն։ Յիսուսի խաչին քով կայներ էին իր մայրը եւ իր մօրը քոյրը Մարիամ, Կեղովպասի կինը ու Մարիամ Մագդաղենացին։ Յիսուս երբ տեսաւ իր մայրը եւ այն աշակերտը, որ կը սիրէր, որ մօտը կայներ էր, ըսաւ իր մօրը. «Ո՛վ կին, ահա քու որդիդ»։ Ետքը ըսաւ աշակերտին. «Ահա քու մայրդ»։ Եւ այն ժամանակէն աշակերտը զանիկա իր քով առաւ։ Ով Հայր Աստուած, կ'աղերսենք քեզի տառապող աշխարհին համար, որ միշտ ալ տառապող եղած է իր մեղքին ու մարդուն արտադրած անարդարութեան, չքաւորութեան ու պատերազմի պատճառով։ Կ'աղօթենք, ով Հայր Աստուած, յանդիմանես մարդը ու արթնցնես զինք, որ Սուրբ Հոգիին ներգործութիւնով անդրադառնայ իր մեղքի ահռելիութեան եւ ապաշխարէ, եւ այս աշխարհը աւելի խաղաղ, բնակելի ու հաճելի վայր մը դարձնէ։ Ով Հայր Աստուած, արթնցուր նաեւ մեզ, քու եկեղեցիդ, որպէսզի դառնանք քեզի անյապաղ, վստահինք քեզի հաստատ եւ ծառայենք սիրով այն միջավայրին մէջ, ուր կը գտնուինք։ Գիտենք, որ շատ ազդակներ կան մեր ձեռքէն դուրս, բայց կ'աղօթենք քեզի, որ տաս մեզի քաջութիւնը, զօրութիւնը եւ պատրաստակամութիւնը բաժնեկցելու քու սէրդ, ամոքելու վէրքերը, կիսելու ցաւերը, պակսեցնելու ատելութիւնը եւ տարածելու Աւետարանին լոյսը թէ այս կեանքին եւ թէ յաւիտենական կեանքին համար։ Կը խնդրենք, որ Յիսուս Քրիստոսի յարութեան զօրութեան միջոցով մարդ հասկնայ ու ապրի իր տառապանքին իմաստը եւ թարգմանէ զայն իր ընկեր մարդուն մխիթարութեան համար։ Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'աղօթենք։ Ամէն։ Ու 6-րդ ժամը հասածին պէս, բոլոր երկրին վրայ խաւար եղաւ մինչեւ 9-րդ ժամը։ Եւ 9-րդ ժամուն Յիսուս մեծ ձայնով աղաղակեց ու ըսաւ. «Էլոյի, Էլոյի, լամա սաբաքթանի», որ կը թարգմանուի. «Աստուած իմ, Աստուած իմ, ինչո՞ւ զիս թողուցիր»։ Եւ քովը կայնողներէն ոմանք, երբ լսեցին, կ'ըսէին թէ Եղիան կը կանչէ։ Ու մէկը վազեց, սպունգ մը քացախով լեցուց ու եղէգի մը անցնելով տուաւ անոր, որպէսզի խմէ, եւ ըսաւ. «Թող տուր, տեսնենք թէ Եղիա կու գա՞յ ատիկա վար իջեցնելու»։ Եւ Յիսուս մեծ ձայնով ձայն մը հանեց ու հոգի տուաւ։ Ու տաճարին վարագոյրը երկուքի պատռեցաւ վերէն վար։ Եւ հարիւրապետը, որ անոր դիմաց կեցեր էր, տեսնելով որ այսպէս աղաղակելով հոգի տուաւ, ըսաւ. «Արդարեւ, Որդի Աստուծոյ էր այս մարդը»։ Կը յանձնուինք քեզի, ով երկինքի եւ երկրի ստեղծիչ, ով Ալֆա եւ Օմեղա, ով ջինջ լոյս։ Կը յանձնուինք ամբողջութեամբ՝ մարմին, հոգի ու միտք, անհատ, ընտանիք, ազգ ու ժողովուրդ։ Մենք, որ շրջապատուած ենք ատելութեան գոռացող շառաչիւններով, կը յանձնուինք քու անսահման ու խաղաղեցնող սիրոյդ եւ կը բանանք մեր ականջները քու աւետարանիդ մեղեդիին։ Տէր Յիսուս, քեզի կը վստահինք, քու ներկայութիւնդ մեր փրկութիւնն է եւ քու աւետարանդ մեր լոյսը այս խաւար օրերուն մէջ։ Օգնէ այսօր մեր անվստահութեան, որպէսզի վստահելով քու անսահման սիրոյդ ապրինք իբր լուսոյ որդիներ եւ շատեր առաջնորդենք քեզի, Տէր Յիսուս Քրիստոսի անուան փառքին համար։ Ամէն։ Քանզի դուք այս բանին համար կանչուեցաք, վասն զի Քրիստոս ալ ձեզի համար չարչարուեցաւ ու ձեզի օրինակ թողուց, որպէս զի իր շաւիղներուն հետեւիք, որ մեղք մը չգործեց ու իր բերնին մէջ նենգութիւն մը չգտնուեցաւ, որ կը նախատուէր եւ փոխարէնը չէր նախատեր, կը չարչարուէր ու սպառնալիք չէր ըներ, հապա ինքզինք արդարութեամբ դատողին կը յանձնէր, որ մեր մեղքերը իր մարմինովը խաչափայտին վրայ վերցուց, որպէս զի մենք մեղքերէն ազատինք ու արդարութեան համար ապրինք, որուն վէրքերովը դուք բժշկուեցաք։ Վասն զի մոլորեալ ոչխարներու պէս էիք, բայց հիմա ձեր հոգիներուն հովիւն ու տեսուչին դարձաք։ Ողորմած եւ չարչարեալ Տէր, խաչին մօտ հաւաքուեցանք այսօր ակնածանքով։ ընդունեցինք քու սէրդ, խաչի ճամբով հոսած այս վիրաւոր աշխարհին վրայ։ Մեղաւոր աշխարհ մը, խորտակուած պատերազմով, բռնութեամբ, վախով եւ անորոշութեամբ։ Քեզի կը յանձնենք մարդոց մտահոգ սրտերն ու յոգնած հոգիները եւ մեր երկիրներուն եւ ազգին բեռները։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, դուն որ կրեցիր անարդարութիւն, լքուածութիւն եւ ցաւ, սորվեցուր մեզի մնալ հաւատարիմ այս երկար գիշերուան մէջ։ Սորվեցուր մեզի յուսալ, վստահիլ եւ սիրել, եւ հաստատ մնալ երկնային ճշմարտութեան մէջ, երբ այլ սիւներ կը սասանին։ Նորոգեալ եւ հոգեւոր նուիրումով, քու խաչիդ առջեւ կը դնենք մեր վախերը, մեր հպարտութիւնը եւ մեր յուսահատութիւնը։ Ընդունէ եւ օրհնէ մեզ, ով Տէր, երբ այս սուրբ աղօթքի պահէն կը բաժնուինք, եւ քու խաղաղութիւնդ հաստատէ մեր մէջ եւ մեր շուրջ։ Մեր հետ կրենք ոչ թէ խաչը, այլ խաչին խոնարհութիւնը։ Քրիստոսի զոհաբերութիւնովը մեզի շնորհէ քաջութիւն։ Կը բաժնուինք այս պահէն նուիրումով եւ այն հանդարտ վստահութեամբ, թէ նոյնիսկ հիմա դուն կը գործես քու Սուրբ Հոգիովդ աշխարհի ծածուկ տեղերու մէջ, նաեւ մեր մէջ։ Պահէ մեզ հաւատքով հաստատ մինչեւ յարութեան յոյսին արշալոյսը։ Քրիստոսի սուրբ եւ պատուական անունով։ Ամէն։ Եւ խաղաղութեան Աստուածը թող ինք սրբացնէ ձեզ կատարելապէս, եւ ձեր ամբողջ հոգին, շունչն ու մարմինը անարատ թող պահուին մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալուստը։ Ամէն։ Իմ մեծ շահերս նոր։